D na n deng n pʋʋs-y lame y sẽn yãk yãmb wotone na n kõ sɩd ne télévision BF1 wã la n nan dat tɩ m wɛg kiba bu toor-toorem sẽn tar rũndã raara na n taas yãmba y Chiba y Zurado. Ad yaa neng sebr sẽn ta million 4 la tʋʋm noor ninga sẽn gɛta nenga sebrã manasrã yetɩ boond tɩ ONU wã koɛɛg-koɛɛga sẽn yiis wogdg kaane na n kõ nin-buiidã bãng n sɛ tɩ yõ wã ad yaa vẽenem n sɛ niwã taoor dãmba ONU wã taoor dãmba b direction centrale la sẽn yiis n na n wilg nin-buiidã la a tũu ne b sɛka sɛka me ad a yɩɩ ne tʋm-tʋmd ninsã b sẽn boonde tɩ agent collaborateur et photographe rãmba mosã wã ad yaa neb sõor sẽn ta 500 la tãng n paroasa Saint Guillaume sẽn tõe n deege wẽnd paalg kãngã pakra wotone a ra kell n zemsa ne paroasa yʋʋmã 40 wã paroasa nin-buiidã b kell n naaga taaba n maan b sẽn boonda soaba tɩ bark pʋʋsgo. Ya pipi la wotone la ONU wã sẽn yaa tʋʋm noor ninga sẽn gɛta nenga sebrã manasrã yelle direction centrale la sẽn paam yẽsgo ne b tʋm-tʋmd ninsã b sẽn boond ne farãnde tɩ agent collecteur photographe le paase neb ninsã sẽn ningr b sɛba wotone wã internet rãmbã pʋgã a arisir beere sẽn yaa ONU wã wotone wã taoor soabã bilgame tɩ waoodg kaane ad yaa neng sebr sẽn ta million 4 la b tõog n maan n kõ nin-buiidã b le bilga n bala tɩ daar fãa nin-buiidã kosba sẽn kẽ ne nenga sebra manasrã wotone wã ad yaa wʋsgo la ONU wã taoor dãmba kõ noore tɩ b na n tʋmame tɩ nin-buiidã sõora wotone wã b sẽn dat b nenga sebra tɩ neka fãa tõog n paama neng sebre a rɩsɩd beere ne tʋm-tʋmsã tɩ baase b bilgame tɩ kagd n tika maanega wotone mosã wã a ra ka na n yɩɩd kuiga yembr wala kuiga yiib ye vẽenemã yaa ne a saoodgo Enoke ad bãmb yaa ONU wã production directeur. Mam yʋʋr yaa Sorgo Amidu Enok, mam yaa ONU wã directeur la production. La tɩ yeelame tɩ yaa maam n gɩ tɩ nebã fãa sã wa gʋls n sɛ yaa mam service n get sã ne yɩl n tɩ carte d'identité a meng maale tɩ nebã tõe n paame. Wala la rũndã sɛka tõnd sẽn sɛg n yãk yam n na n maal sɛk-kãngã wã yaa na yɩl n sõs neb ninsã fãa sẽn be b waoodg soolmã pʋgẽ n gʋls nebã carte d'identité wã yaa na yɩl n tɩ yaa yʋʋm paalga tɩ tõnd tõog n kõ bãmb no-kẽndre na yɩl n tɩ yʋʋm na sẽn sɩnga a tʋʋm na sẽn na n maal to-to la yaa weerme tɩ tõnd leb n wilg bãmb me bãmb sẽn tʋm yʋʋm ninga sẽn loogã pʋgẽ la bãmb tõnd sẽn maal carte d'identité sõore la leb n kõ bãmb no-kẽndre na yɩl n tɩ b maal tʋʋmã wala sẽn zemse tɩ neb ninsã fãa sẽn kot b carte d'identité wã tɩ b sũur tõe n yɩ noogo la b tõe n maalme tɩ nebã tõe n paam tao-tao carte d'identité wã yaa rẽ n wa ne tõndo tɩ tõnd yãk yam rũndã raarã n na sɛg bãmba. Yãmb tɩ rɩ wã yãmb da kẽ tẽnsã pʋʋsg pʋgẽ maan wala tʋʋm la woto rũndã rõnda na le kula wa na wa yaa sɩ tɩ rɩɩg wã bõ la kell n naaga ne yʋʋmde sẽn yaa élection rãmbã kɩtame tɩ tõnd kẽ tẽmsã pʋg fãa maale tõnd kẽnga tẽn-zẽm menga tɩ maal carte d'identité wã la tʋʋm kãng na n kell n kẽnga taoore baa yʋʋm na sẽn sɩng woto wã tẽms kẽer n zoe n koos tõndo tɩ tõnd tõe n wa sõngba ne carte d'identité wã gʋlsgo ra tɩ yeelame tɩ rũndã tiisgã sã n sɛ tõnd na n le yãka raare n seg neb ninsã sẽn ka be waoodb soolmã pʋgẽ wã province rãmbã taabã me n gʋlsd carte d'identité rãmbã n sõs ne bãmb me n kõ bãmb me no-kẽndre na n yɩ to-to yʋʋm kãngã pʋgẽ. La bõe la yãmb na n maan tɩ ka tɩ ka kõog n paam nana na kaoog wala na yel tɩ carte d'identité wã maal yɩ tao-tao wakat fãa tõnd wilgame tɩ carte d'identité rãmbã maalga la yella ye ra tɩ yeelame tɩ carte d'identité rãmbã sãn gʋlse tɩ sãn ka waoodg soolmã pʋgẽ na yɩl n tɩ b tõog n wa zĩig ninga carte d'identité na n maala rɩkra weer wʋsgo tõe n dɩka wala kuiga yembre kuiga yiibu wala kuiga tãabo la na yɩl tɩ nebã paam tao-tao rɩ n tɛka tõnd sɩngame lagm n pakd zĩisi b sẽn na n maan carte d'identité rãmbã sur place pipi zĩig tõnd sẽn pake yɩ fara soolmã donc tẽm ninsã fãa sẽn be fara noorẽ wã bãmb tõe n paama b carte d'identité wã tao-tao. La rõndã yʋʋmdã me tõnd yãka yam na n le pak zĩsã taaba, wala Kaya, y na n paka Dedugu, y na n paka Gawa, y na n leb n paka sã n yaa ne tẽms kẽer me na yɩl n tɩ tõog n yɩ tao-tao tɩ nebã sã n gʋlse bɩ paam kat n tɩ tɩ wa tao-tao. La bõe la y gũud ne neb le sãam n sɛk rũndã? Rũndã wã tõnd gũuda nebã na yɩl n sõs nebã tɩ b bãng rõandã yʋʋmdã tʋʋmdã sẽn na n yɩ to-to la leb n kõb no-kẽndre na yɩl tɩ bãmb mengã tʋʋmdã pʋgẽ b tõog n maan tɩ neb ninga sẽn wat n bosd carte d'identité rãmbã bɩ b sũurã tõe n yɩ noogo, tʋʋmdã me tõe n yɩ sõma na yɩl n tɩ Burkina nebã me sũur tõe n yɩ noogo ned sã n wa n na n gʋls carte d'identité. Na yɩl n na n sõng Burkina Faso gofnɛɛra wotone tẽngã loga zãabã wɛɛngẽ ad Burkina beeb ninsã n be États-Unis wã ad b naaga taab wotone na n siglg sulla yembre tɩ boone farande tɩ Groupe d'expertise internationale en formation, conseil agrobusiness et mine et environnement, koɛɛ-koɛɛga GIFAM tʋʋmda paka kʋɩlemsã wotone janvier rasmã a wɛ wa a sẽn looge wogdg kaane la a bãnge tɩ sul kãngã no-kẽndrã yembr me yaa tɩ sõng kõn-bi-biisã b nug tʋʋmda a wɛɛngẽ tɩ b zu-leesã wotone sẽn kẽ ne tʋʋmda kaalmã me tõog n booge bãnge tɩ GIFAMã wotone no-kẽndrã pʋga ad b tara tʋʋm noorã yembrã sõngre la tʋʋm noor kãngã yʋʋra yaa FAPA d na n tɩ kelga sul kãngã taoor soaba yembre t'a kõd vẽenem n paas. Karen mam ya Boubacar Sidiki Ouedraogo, mam la sul la chargé d'études GIFAM e sabab ninga tigma ton kano wonigam ti rũndã yaa tõnd activité lancement. Voilà, tõnd yaa entreprise tɩ boond tɩ GIFAM be la wingame tɩ yaa tõnd mabiisã n be États-Unis d'Amérique n wa n luglg sulla. Sulla me n luglgã yaa 2020 wã pʋga, donc sulla rat n sɩnga activité rãmbã 2021 wã yaa yẽnda sababu la tõnd bool partenaire dãmbã lagm bo directeur généraux rãmbã, en tout cas tẽngã autorité rãmba tɩ b na wa yãag tõndo tɩ tõog n kẽne tʋʋmdã tɩ yɩ sõma. Tõnd tʋʋmdã no-kẽnerã yaa wʋsgo yãmb sã n na n gese tõnd be wala n boonda soab tɩ développement durable la pʋga, tõnd lebg n le be mine dãmbã pʋga, tõnd be formation rãmbã pʋga, tõnd be étude dãmbã pʋga, tõnd lebg n dɩka no-kẽndre n ges tõnd n na n wilg jeune sã bãngr ninga tɩ b na n talle n tõog n tʋme wã tõog n zãmb menga ka wala neng kaset sebr bale wala bãng koom koa ha na yɩl n yãag jeune sã tɩ b tõog n wa tʋme zãmb menga. Rũndã zaabra wakat piila yooba sasa la camion a yembre sẽn dag n wʋk b sẽn boonda soab tɩ béton wã sẽn lʋɩ waga 2000 saka pʋga télévision BF1 wã taoor bala camion wã sẽn vik wotoone wã wẽnd maana a gũudum tɩ sũ-sãams ka tol n zĩnd beene ye yõor ka yãke sẽn pɔgr me ka tol n zĩndi sã n ne sofɛɛra sẽn taas nin-bʋɩɩdã sofɛɛra bilgrame bala tɩ yaa gõrgrã n ka tol n zemse d na n tɩ kelga lame. Bon, mam yʋʋra yaa Ilbudo Adama, tõnd da kẽnga ne béton azimo da lebgde bool mam baas wã tɩ mam lebg n wa ne béton tɩ b complète. Donc tõnd lebgdame sã mam taame na n dɩk r n põ yãmb sã la tõnd pa tõog, donc yẽ kell n wa ne lʋɩɩse la tõnd me lʋɩ tõnd tẽbame n yi baa fe bũmb ka maan tõnd ye mobile na n dɩk tẽngã woto tɩ bũmb ka yaamse tõnd da ra be vʋʋsem n na n yike tõnd na n be vʋʋsem n na yik rasmã nu la woto. Donc bon, tõnd vʋʋsame n yik yɛl yik baa yaa accident bala n da rat n wall. Ya wala m sẽn dag n taasr yãmb mosã koe-zu-raadẽ wã ad yaa yʋʋm pisi la wotone la paroisse Saint Guillaume de Tãngẽ wã sẽn paka a kʋɩlemse yʋʋm pisi wa kibsa wotone paroisse taoor dãmba b maana meese n le paase barg pʋʋsgo na n pʋʋs wẽnd barka b nonglem la b gũudmã yĩnga sã n yaa ne paroisse kãngã curé wã a abbé Urbain kẽndr beoogo sẽn taas nin-bʋɩɩdã paroisse rãmba kermame la b sao ne sũ-noogo la zems n taar pʋga sã n zoog paroisse yʋʋm pisi wa wotone kibsa ad paroisse le paama wẽndo paale la wẽndo paalga wotone wã ad yaa neb sõor sẽn tar tusa nu la tõe n deese d na n tɩ kelga zu-nooga a rãmba a curé Urbain kẽndr beoogo n le paase a monseigneur Médard Léopold Ouedraogo. A zũnoogã ka maam yembr zug ye zũ-noogã yaa d buud kãsem dãmbã fãa sẽn be kaanẽ wã yaa bãmb fãa zũ-noog la d naag n pʋɩta ay tõnd yaa wala tʋʋm teed bala tõnd pɩʋʋda rũnnã la ned ning sẽn kõta bɩʋʋngã ned ning sẽn pidsda tõnd tẽebã ned ning sẽn n kõta tõnd dũnda raara sũ-noogã yaa Zeezi Kirista yaa tẽeb kãnga yaa saagr kãng pʋgẽ. La d be rũnnã la yaa sũ-noog kãng pʋgẽ me la d be rũnnã b sẽn maan tõnd neerã wotone yĩnga d kotame bala tɩ Wẽnnaam kell n sõng tõnd ninkam fãa yembre yembre tɩ rũnnã tẽega Kirista Zeezi meng soobo tɩ tõnd me tẽegd soobo la Wẽnnaam sẽn gũud bũmb ninga ne tõndo d soobã reegd zugu tɩ d modg n yɩ kug vɩɩse tigenga meeb yĩnga wotone la d na n tõog n kõ Wẽnnaam nonglmã kaseto dũni wã rãmb nife la tʋme tɩ bãmb yʋʋra paam pẽgre n tʋme tɩ tigenga paam meebo la tʋme tɩ d zamaana paam yidgri. A paama kiire zug sẽn noom wa sɩɩdo tɩ tʋʋmã kell n yɩ naana naana wotone la Wẽnnaam wilg lame tɩ b bee tõnd poorẽ ka yet tɩ yaa neb n yi nasaar tẽng wa kɩs ligrã tɩ tõnd zĩnd n maan ye yaa bilf bilf wã tãng tõngã n kɩt tɩ tõnd tõog n baasa zabr ka zĩndi mo-beed ka zĩndi ned kam fãa wa n tʋma tʋʋmde a monsieur le curé la b Urbain wa ta n dee yellã n yi centre Jean Paul II n wa ka n yetɩ ale tõng tõngo d na n sɛɛsa la rõannã b tõog n saasa lame a tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam barka sũ-noogã b sẽn pʋɩ ne tõndã yãmb mi tɩ rõanda yʋʋmdã ne rɩɩm wã yaa coronavirus, chocolat virus kʋʋd nebã tɩ tõnd tõog n zĩnd be ne Wẽnnaam barka n baasd d wẽnd-doogã n maan d kibsa seka ne Wẽnd pẽgre tɩ Wẽnd dat tɩ tõnd me tõog n kell n kõ kaset sõng kãngã d vɩɩmã pʋgẽ d zagsã pʋsẽ d CCB pʋga d paroasã pʋga d tẽngã pʋgẽ dẽ wã Wẽnna kell n ning d barka tɩ sẽn teeg b Wẽnda ra zĩ yẽnd yãnd. Ada ne sũ-noog la m sẽn gɩɩl kɩba buud toor-toore na n taas yãmba rũndã zãmbɩ ra sẽn piila a tãabo m sã n bɩsi Wẽnna kõr beoogo ne laafɩ.